Rangu Messenger, ndapvo fuke tsuhenda, sha Messenger. Ngapvo zikohenda, ngapvo zitsohenda, ukahi ngapvo ndrongo zindji, ritiya block zindji Messenger. Ngapvo wadungo udja we pirate Messenger, wedja ndzika le dzina lahawo, hama mndru ulo nda hupvini Kameruni, mndru tso ulo Kameruni wa ndrabo, yadjikaza foto lahangu na dzina lahangu, yadungo pvesha mndru message ukaye fundi Djibril, mndru apvehe mapesa Kameruni, hayo pvesha mndru foto la lapitali lo Kameruni. Hayizo, pvangu tsitiya code Messenger. Ah, tsitiya code Messenger. Tsambilwa ntiye code Messenger bo watukufu. Tsitiya code. Sha eka upartage video yahangu public ngendao normal kapvatsi mushkila. Eka uipartage Facebook normal ngendao. Ngapvo wandru pvokawe eka uipartage Messenger ngawe ami ngodjo one video. Sha ye utsi ami humpartageya, mkini sha tsi one video ya fiche zéro. Zabarindji, uka tsitiya code, uka makaliboshi ngwao wendji. Ah, tsitiya code harimwa Messenger, uka makaliboshi ngwao wendji, utsudjo shangaya bo mkana baraka. Ah, makaliboshi ngwao wendji Messenger, lazima mndru adotaze code. Hayizo ngapvo video pvoko mndru humpartage Messenger, mi ntsuwona, ah, apvo fundi, kadja utarimwe liste yahe Messenger. Ah, ntsuwa pvanu ntsudotiya hena mndru Messenger, ukana, makaliboshi ngwao wendji ze habari, mazitwani ngwao wendji. Ah, oui, subhanallah. Sifuna rezati. Ngarendelea shele ula wakati. Hayizo, shele zila minute mdjo unisamihi bo watukufu, shele katsikandza ntre mna ndrongo ba utsikandza nimwambiye nuka iyo ndrongo muhimu. Mbaba hatru Adamu alayhi salamu, wakati ula Mnyezi Mungu hamwambiya ukana, subiria, ulinde mbapvi, uumbiziwa. Adamu hakalme, hasubiria. Adamu haumbiziwa na Hawa, e mazahidi, nde malaika, e yamuumbiza Mnyezi Mungu subhanahu wa taala. Quel mariage exceptionnel! Mndru yaumbiziwa, e wali yakahumbiza Mnyezi Mungu. Ye mantemwe nde malaika. Félicitations notre père et notre mère Adam et Hawa. Na mwatine j'aime spécial bo watukufu, ba pvasa ngarandzao rindjiye, riwone shetwani, ba ngwandzo yadje hula mbepvoni, yadje yandise la fitna lahahe. Ngwandzo yadje pvo mlango dju, yadje yatre la fitna lahahe. Ngwandzo yadje pvo mlango dju mwe mbepvo yadje yandise le fitna lahahe. Hawa hasa haumbiziwa na mbaba hatru Adam. E yakaumumbiza, c'est Allah. Quel mariage exceptionnel. Mngu kadjaruma mndru yaumbize, Mngu waye nde yaumbiza Adam. Uzawijuka, nisihulodza mtrumshe uwo, Hawa. Eh, quelle chance notre père. Notre père Adam. Umbiziwa na Allah. Allah, quelle chance. Mze ntemwe malaika. Allah, félicitations notre père Adam. Félicitations notre mère Hawa. Wallahi, j'aime spécial. Watukufu, baada Adamu yasa yaumbiziwa na mdzadze hatru Hawa. Adam hasa haumbiziwa na mdzadze hatru Hawa. Wasa waumbiziwa. Ibaanda waumbiziwa bo fundi eza djiri ndazi. Mnyezi Mungu hambiya Adamu na Hawa. Mnyezi Mungu hamba, "Ya Adamu," iyo nde Qur'an. "Ya Adamu, uskun anta wa zawjuka al-janna, fakula minha ragadan haythu shi'tuma, wa la taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna mina adh-dhalimin." Allah. Ya Latif. Ya Khabiru, ya Latif. Mnyezi Mungu hambiya Adamu harimwa Qur'an, "Ya Adam, ewe bo Adam, uskun anta wa zawjuka al-janna." Enshi ndawe ne mdrumshe waho. Washi aya, anta wa zawjuka. Kadjamba ndawe ne mwanamshe simple, zawjuk. Votre femme. Ah, déjà wasaumbiziwa. Anta wewe Adam, wa zawjuka al-janna. Ne mdrumshe waho, mwensho harimwa mbepvo. Fakula minha haythu shi'tuma. Hayina ladha na neema ilo mbepvoni namle. Eshahula shilo iho namle pia. Hayina mwandzao namle. Fakula minha ragadan. Toutes choses que vous avez, mangez-la. Toutes choses que vous avez besoin, mangez-la. Nganyi libre mle. Wala taqraba hadhihi ash-shajara. Sha ngapvo mri mdzima basi. Un arbre, un arbre. Seulement, mtsitsengeleye wo mri ula. Wala taqraba hadhihi ash-shajara. Mtsitsengeleye wo mri ula, wala mtsile mba hindru harimwa wo mri ula. Mtsile hata harimwa wo mri ula. Ye miri ilo hunu pia namle. Ze yembe, ye marunda, tsidji mapomu, tsidji ndri, hayina mba hindru ye miri ilo mbepvoni. Tu, nganyi libre, nampvuwe mle hayina mwandzao mbepvoni. Ngizo iho pia. Bado mri mdzima ula basi, nda ula basi, mtsiutushe. Mtsitsengele mri ula, mtsipvembe ndro pvale. Fatakuna mina adh-dhalimin. Mtsidjoka harimwa wandru wadhulumu ze nafsi zahawo, ba ngapvo djo udjiri ndrongo ndziro. Eka mli wo mri ula, ngamdjo udjidhulumu. Mtsodjidhulumu. Ze neema mlo nazo zinu, c'est fini. O mahala mliyo hunu, c'est fini. Ze planète mwanikwazo hunu mtsowona tabu, nganyi mbepvoni, kapvatsi djuwa, kapvatsi tabu, kapvatsi mndru udezi, ude, kudjambilwa upihe. Ko mbepvoni, kutsupiha. Ndo tsodo dja weleshwa we hila. Ewa. Adamu ndo tsodja dweleshiwa ne malaika. Mwandzo maile na sosi, tsi. Amwandzo nkuhu ya rendedje, tsi. Ndo tsohamba basi, amwandzo mfi ya pvisiwa, tsi. Basi, kunaka upiha, Hawa kutsupiha, Adamu kutsupiha. فكلا منها حيث شئتما. Utsudjofikiri ka pvwatsoka ula marunda basi. Ha, nde haina mba hindru ilo mbepvoni yandzao. حيث شئتما. Nde haina mba hindru. Mayele, mtsuzi, sosi, piya tsohule. Yeze fruits, angale miri ilo iho piya ule ze fruits zilo iho ze raisin, ze tsidjindji, piya la. Bado mri mdzima unu, ndo mdzima unu basi. Omri unu utsi utsengele basi. فتكونا من الظالمين, utsudjodjidhulumu, ba ze neema zinu piya ngamdjo uzirati. Mbaki iho mbepvoni mwone ze neema izo. Haya, Mnyezi Mungu hasa mwambiya. Haya. Mnyezi Mungu harudi hamwambiya, يا آدم, e Adamu e. Attention, attention, tahadhari omri uwo. Haya. Formation ziwaswili shetwani harimwa e ardhwi bo mze. Ze formation ziwaswili shetwani. Ngutweshe malaika ngo hadisiyo. Ngodjuwe malaika ngo hadisiyo shetwani. Ngodjuwo shetwani. Harumwa budja shetwani. Handiswesha ze formation. Zilo mbinguni ngutweshe malaika we hadisi. Adamu hasa halola. Nge iho mbepvoni nde na Hawa, harimwa e Jannatul Mawa. Nge mbepvoni ngulo, ze ndrongoo c'est bon. Sha Mnyezi Mungu hamnika condition, hambilwa yatsitsengele mri tsuwo ulo mbepvoni yapvo, ika hautsengele yapvo c'est fini, ngudjodjidhulumu ndaye na Hawa, ngwadjo utolwa mbepvoni iho, na ngwadjo hundra punition, kwana uyesho harimwa e mbepvo iyo, halafu hambilwa yatsile omri uwo, sha alhamdulillahi Adamu na Hawa, wa respecte, kwadjaparo tsengeleya côté yaho mri uwo, hata wo kwado utsengeleya randzi fatu zamba ngwapvo mbe ndruwani. Kadjaparo, ngwao mbepvoni ngwaono ze ladha na udjibiwa ze jardin za mbepvoni ne ze ladha ngwalawo iho. Shetwani isha ze formation, shetwani hamba, oh là là. Quelle chance que je recherche. Quelle chance que je recherche. Shetwani haparisa shisa. Shetwani mna harumwa budja haparisa shisa. Akotsaha shisa tu azingare. Na harumwa shetwani hamba, quelle chance. Quelle chance irrépétable. Irrépétable. Yaani, inu chance pvoko kayina uredjeyi tsena, ngodjuwo. Chance irrépétable, irrépétable. Kayitsoredjeyi. Shetwani hamba apvo basi. Tsiparise chance. Engofanyo, il faut niriheye ho mbinguni ho. Septième ciel. Ngodjo kofanya, il faut niheye. Warende, na zaini Adamu na Hawa. Warende, wale le tunda ilo. Wale le tunda. Engodjo kondjiya dje iyo. Engodjo kopvira dje. Ze mbingu zibalwa. Malaika wadjayi. Engodjo kopveha e septième ciel, engodjo kondjiya dje bo mna harumwa shetwani. Eka uwaswili ho mbinguni hupviri huwaswili premier ciel, deuxième ciel, huwaswili septième ciel. Ye iho Adamu yaliyo ngodjo kawaswili dje. Natsohamba exemple. Bo shetwani. Ngawe ho pvontsi, huheya ho mbinguni c'est bon. Hauka ze mbingu ngizo nkuu. Hubwa hupviri, hubwa ndaya, uheya pa, uheya. Uheya hata septième ciel. Sha Adamu ye katsi septième ciel basi, ye nge mbepvoni. في الجنة. Adamu nge mbepvoni. Ye ngodjo kaufanya dje, ye mdru ulo mbepvoni, ngodjo kaundja dje. Bo shetwani, eka utsoka ho mbinguni c'est bon. Ngamdjo ona ka we mna harumwa shetwani, ze ndziya ngozidjuwo. Ngodjo ze stratégie, uka ho mbinguni maha mindji, bo shetwani, uka hwendesa malaika wendji, ukana utukufu, ngodjo ze ndziya piya, ngapvo ngodjo pvira undji. She question nda yapvo. Occasion hayiparisa mna harumwa shetwani. Akotsaha occasion, yangamize Adamu, ili yatolwa mbepvoni, haka nge duniani ngutsotwaliya ze stratégie, halindi hata aparise occasion ka Adamu ambilwa atsile mbepvo fulani. Apvasa, c'est bien. Adamu. Haya, subhanallah. Shetwani ahundru ye stratégie. Hamba ngamho mbinguni. Ngamheyo mbinguni. Eka tsika ho mbinguni harimwa e septième ciel. Ngamdjo kaufanya. Shetwani hamba, ngamrumiyo ye secret numéro 1. Secret numéro 1. Shetwani ngena secret mfukare. Sept secret. Ndo ishiya ze secret mkana baraka. Bo fundi, attachez vos ceintures, baba sangari ndjo harimwa ye gidja gidja harimwa e Boeing, Shaitan Rajim, avec son secret exceptionnel. Tuliya udo ishiya. Shetwani ngena sept secret exceptionnel. Izo danger, tawa bo mze. Utsiparo hamba uka, shetwani kana ushindani zaini. Ndawe ndo. Mdru amba Mnyezi Mungu nanihifadhwi na shetwani neze makri za shetwani. Mdru amba ekeliyo, Mungu uhifadhwi. Eka rikubaliana ngamdjo endelea. Bofu endelea. Amwandzo ne djari mwa ze secret za shetwani. Ngwandiso ze secret mfukare za. Sept secret ngenizo. Tsimweshelezani, ngodjo utejemwe, bo fundi, za utejemwe, wambe tselewa bo fundi, tejemwe niwone kamwelewa. Mndru kaparo hamba ukana hutoreya shetwani. Utsizambe. Swali hata, funga tumu hata, be sha ngo harimwa elikaba ngo swali, utsambe hari ushindi shetwani uka, shetwani ndo kana ndo shinda nizaini, tsuona ze shetwani ndo shinda nipote nangamize, hari nimane ne mndru mma hangu. Ndawendo? Ah. Shetwani kana ushinda huzaini utsambuhane na mtrume waho. Shetwani kana ushinda uzaini umane ne mdrumshe waho. Shetwani kana ushinda uzaini e mwana adunge bange. Shetwani kana ushinda ya huzaini urentsi ze swala. Shetwani kana ushinda huzaini utsifunge tumu. Shetwani kana ushinda huzaini utsitowe swadaka. Shetwani kana ushinda huzaini utsisome Kur'ani. Shetwani. He, he, bese kutsudjuwa shetwani. Pvanu ngo tezo ndawe nalo. Shetwani. Ngofikiri wo ndo pvi shetwani. Ha? Uwo mndru yaka ho mbinguni udjuwa ze siyeli ze mbingu zo mfukare. Yaka shefu. Udjuwo ze habari. Ngofanyo ndo. Fikiri ka wo ndo pvi shetwani. Mungu narihifadhwi ne le fitna la shetwani. Mtsudo mbekelo. Mnyezi Mungu narihifadhwi na shetwani. Mnyezi Mungu arihifadhwi ne le fitna la shetwani. Udo amba, "A'udhu billahi minash shaitani rajim." Ngosho Mungu amba rudo amba, rudo mwomba arihifadhwi. Ngosho, "A'udhu billahi." Ngamtsaho msaada, eh? "A'udhu billah." Nitsaha msaada na Mwenyezi Mungu anihifadhwi na minash shaitani rajim. Anihifadhwi na shetwani. Ngosho. Hayini ndrongo ufanya ngotsi, "A'udhu billah." Utsambe shetwani kana hushinda, ngombo Mungu ka, "A'udhu billah." Nisihutsaha Mungu nihifadhwi na shetwani. Au ka uwo danger, na ramu shetwani. Shetwani handisa ze secret zahe, sept secret shetwani azandisa. Enda zili tulia batsa menga mdjo. Sept secret za shetwani. Shetwani amba ngamrumiye secret numéro 1. Secret numéro 1. Shetwani amba ngapvo nyoha. Ombiye, yo nde secret numéro 1. Nyoha. Cobra. Cobra, serpent. Yo nde secret numéro 1 ya shetwani. Kena secret mfukare, ngarituzidjuwa, tuliya mke makini. Rudo hudja un, deux, trois, quatre. Wishe ze secret za shetwani. Shetwani amba ngamrumiyo article secret numéro 1. Ngorumiyo ndi, amba ngamrumiyo nyoha. Nyoha, cobra. Ye nyoha ngoirumiyo dje? Hamba ngambiro nike ho sept ciel, ho mbinguni. Ngapvo nyoha tsiyo ilo yiho. Harimwa wo mri. Ula wambwao Sidratul Muntaha yiho. Cobra. Nyoha nkuu. Ye zinyama ngizo. Hamba ye zinyama zilo yapvo, ngamdjo zitsaha zinisaidiye, kapvatsi nyama shidjo kubali. Sha mi suro ka nyoha, ngamdjo irumiya secret numéro 1. Shetwani. Hamba, kuyi ngapvo zinyama yiho, zinyama, oui, e zinyama ngizo. Ze nyunyi, ze wazo, ngizo harimwa mri. Ngizo yiho, zinyama. Nyoha, ewa, oui. Cobra ngiyo, nyoha, tsidji ndopvi na, ze nde zinyama ngizo. Shetwani amba ngamhopvo dju yiho. Hudahuliyo, ye miri, ne zinyama. Ami suro ka zinyama piya ndjo uzitsaha kapvatsi udjo kubali. Ngamdjo rumiya stratégie numéro 1 yahe secret numéro 1 ya nyoha. Shetwani hafanya ze secret zahe, ho mbinguni sept ciel. Haredjeyi. Haeleze zinyama piya, hazinongoneya. Ngamwandzo nipvire, niwaswili hula Adamu yaliyo. Même ndo pvo mlango dju basi. Même ntsina undjambe pvo nihula swafi nizunguliye. Ndo tsonibaliya hata niwaswili pvo mlango dju, nishinde Adamu yaparwa nimrongoze. Hanongoneya ze nyunyi kapvatsi yakubali. Hanongoneya kapvatsi yakubali. Shetwani ngwandzo undre stratégie ya waswili hula Adamu yaliyo. Même katsundja pvo hari mbepvoni yazunguliya. Même ndo pvo mlango dju natsondjiya, ili yashinde yaparise Adamu hadisi djao. Shetwani harumiye secret numéro 1 yahe, nyoha. Numéro 1. Eh? Nyoha. Yambiya shetwani ngami hontsini mwa ze amri zaho bo shetwani. Ngami harimwa ze secret zaho. Nitsiyo harimwa ze secret zaho. Udjo ndo zirumiya. Shetwani. Nyoha. Secret ya mwando. Hasa shetwani ngurumiye secret. Iyo nde mana ikao. Nyoha, yo udjika usa shetwani, yo udjika usa djini. Ewa, uzisa ngodjo ambelwa. Hata wakati mtrume zidjiri, mndru yadja parisa nyoha ilo dahoni, yakandza yayiuwe, yatsu yambiya irohe, waremana, hafu, ye nyoha ifu, hauka lila djini, shila shetwani. Lila djini, shila shetwani. Nyoha, yo udjika usa shetwani, yo udjika usa djini, yo udjika usa nyoha. Yo nde mana wambilwa uka nyoha, attention. Serpent, ye udjikausa djini, djikausa shanka, wola nde secret ya mwando, harumwa ze secret sept za shetwani. Tsi basi, eka hwiwono tabirini, harumwa rêve. Yo tsi ndrongo ndjema toujours. Yo tsoka ndrongo mbi. Ndrongo mbi dje, eka wono nyoha tabirini. Suwa, e maadui ngwahufanyiliyao plan ili wahutiye harumwa ndrongo mbi. Yapvo omba Mungu ya uhifadhwi na shetwani, neze makri zahe maadui. Suwa, eka hwiwono harumwa rêve. Pvala ngapvo wandru wahufanyiliya masahiri, wandzo, watsongo humenyela ze ndrongo zaho, kazitsuhenda. Suwa, huremwa husuda, ilo ndziro, halafu ibloke ze ndrongo zaho, katsukiri uhenda, lazima ufanye dua, upveze udébarrasser ze ndrongo izo. Yewa, uyi. Kuna uparo wona nyoha, ihundre uka pvala ngohundro mali. Kuna uparo wona nyoha harumwa rêve, ihundre uka pvala ngohundro hazi. Kuna uparo wona nyoha harumwa rêve, uhundre uka pvala maesha yaho yalekelea. Kuna uparo wona nyoha harumwa rêve, ike pvala ze ndrongo zaho ngizo ndjema. La, heni sa udjo wona nyoha harumwa tabiri. Il faut udjo kanga wa problème, wombe Mwenyezi Mungu ahuhifadhwi na ze problème izo. Ah, inda liyo dju. Hauka nyoha yinde secret ya shetwani, numéro 1, harumwa ze secret za shetwani. Subhanallah, Mwenyezi Mungu narihifadhwi. Fundi endelea, ngamwendelea, ngamredjezo tsena, mndru yatsudjo zirenga négligence. Mndru yatsi zirenge négligence. Eka urêve nyoha, harumwa tabiri wono nyoha, cobra, serpent, lazima udjuwe. Suwa, e maadui wao, ngwahufanyiliyao stratégie, wasitsaha wautiye harumwa danger. Vavo upveze uombe Mungu ka Mwenyezi Mungu nihifadhwi neze makri zahe maadui. Ah. Hau, huremwa husuda. Uombe Mungu uzunguwe, ufanye shijabu uzunguwe, Mungu ahuhifadhwi neze husuda. Au, ngawe na mba hindru mbi ho zungoni yao, au ya undjari mwe maesha, zindrongo zaho zibloke katsuhenda. Iyo lazima udjuwe. Il faut ngawe na ndrongo zilo na mushkil. Suwa nde maesha, suwa nde tsidjindrini, suwa husuda, suwa masahiri, suwa nde maadui, suwa ndo wa karibu nawe, wahandi, wa uhimiliya ha shari ngwandzo utare mwa problème, il faut wone nyoha. Uka ula mde signe ya shetwani, ndrongo za kishetwani, na harumwa shetwani. Haizo bufundi na ripveze zatru rendelee. Shetwani, hasa haishiliana numéro 1. Bo fundi endelea, ndjo unisamihi. Eka ngapvo mndru yapvo yaparo wona nyoha tabirini, ngudjo ntrina j'aime yapvo yindji, yatre commentaire ka bo fundi yaparo wona, mndru atsi négligé zo nahamba. Enda wazunguwe. Utsi négligé, utsikubali mndru ahwambiye ukana, na mndru ila we na dua, tawa, zaheya ziha dua. Husuda kweli Mwenyezi Mungu havumbua husuda harumwa Qur'an. من شر حاسد إذا حسد. Masahiri kweli ngayo. Wanadamu wafanyao shirki watsu amini Mungu, Mungu havumbua harumwa Qur'an, وجاءوا بسحر عظيم. Wabala masahiri mahali wadjo wakati Mtrume Musa. Mratsi ngizo, e maadui waungwao. Ewa, mratsi fanya mzaha. O maadui waungwao. Nano wandru watsu ufanyila wandru husuda, o masahiri, sha ze roho zahao. Djumwa utsotwaliya wahutriye harumwa piège, wahangamize, waungwao tsena maadui. Eka hwiwono mndru nafanye dua yadjisilihe ya, Mungu amuhifadhwi. Ah, mi leo inu ntsona mndru yanira video ya wadzadze waka six, wadzadze. Six mama. Ngo Paris, tserwe video leo. E video tserewa. Waka ufanya bundjilo watwaliye, namnadje, wadjo utra mafitina, watsambaze Erdarasa. Iyo leo tserwe video. Wadzadze, tsiwonwe video. Leo, leo. Ha? E maadui ngwao. Iyo leo inu tsiono video, six femmes, wadzadze waka six, wadzadze wa sita. Wakahonana, kwatsutwaliye namna ya uziya le bange, kwatsutwaliye namna ya uziya mvinyo, kwatsutwaliye namna ya uziya ze viol, kwatsutwaliye namna ya utowa wo ushamfu, sha ngwatwaliye namnadje ya utra mafitina, watsambaze Erdarasa. Itsisaidiye mayatima, itsisaidiye zirewe, itsisaidiye misihiri, itsisaidiye madrasa, itsisaidiye watabihao. Ushu, ushu, iyo leo tsirwe video ya wadzadze sita Paris. Tsisha tsamba no! Tsambiye mndru kautsi yo mafitsi. Hanambe ka mafitsi djibu fongele video wone, tsamba yo mafitsi. Wadzadze sita, tserewayo. Tsamba yo mafitsi. Mafitsi! Tsamba mafitsi batani. Inu nde dini ya Mungu ndiyo rifanyao. Inu kapvatsi tushinde iziye. Be shwa tsifu mimi, wotsodja mradji Mwenyezi Mungu yatsungue mradji, yendese dini yahe. Yeni ndo. Yehunu waka watukufu wendji na mi. Awe. Tsambiye mndru ka e video mafitsi. Tsanga, tsangaliye wadzadze sita wao. Tsangaliye video tsiwangaliya tsamba mafitsi. Parents. Mafitsi tsamba mafitsi. Engono sirikali ya kamili. Ilo na maministre, na madéputé, na majeshi, na magendarme, na mapolisi, na mahakama, na maministre, watsinye décret, waziye Erdarasa ritsisaidiye wandru Komori watsushinda. Ye ntsu ya pvili radjuha ra continuer rasaidia. Rawaha nyumba ya mfumatso Ndzuwani. Rawaha nyumba ya mwanamshe handicapé Mwali. Randiso waha nyumba ya mayatima Bangwa Kuni. Randiso lekeza misihiri. Randiso pvahizo wawade. Na pvala pvwatolwa décret ritsifanye. Ewo no sirikali kamili ilo na maministre na mawaziri na madéputé. Watsushinda waziya ye la ilaha illallah. Ya usaidiyo watabiha. Kutsudjuwa wadzadze sita wadjo kofanya bundjilo pare. Wadjo kofanya. Wadjo kowana na ndo. Mwenyezi Mungu. Ya Mungu andzo wane na Mungu. Mungu kutsudjo wanika punition direct. Wawano na ndo. Wongo wano na ndo. Wawano na ndo. Mungu. Ye dini ya Mungu. Inu ndo ke wana niyo. Ye kutsuisha pvoko wafanya le bundjilio. Zisatsi djuwa ze habari tserwe video. Ze secret ziparisa. Ye kutsuna kwa Mwenyezi Mungu. Ye tsobe nu. Raha kwadjandiswa shema fitina. Zisatsi djuwa ze surwa ya zaho wadzadze wa. Tsidjuwa ho midjini hawo. Tsidjuwe madzina yawo. Kutsuna kapvo aibu iwayele. Raha we.